vim nwg ua tsis tau tiav thiab ua tsis tau raws kuv lub siab nyiam siab qhev. Tus tij laug no thiaj li nug hais tias ua li ntawd es cov nrog Hmoob Nyab Laj tseem yog cov uas muaj peev xwm thiab tseem yog cov uas keej tshaj, ho cov nrog Hmoob nyob rau sab Los Tsuas teb yog cov uas tsis muaj zog lossis ua li cas? Mas yog ib zaj uas tu siab thiab txaus luag kawg nkaus li. Tus nkauj Hmoob Nyab Laj no thiaj li mus qhia rau tus tij laug nyob rau sab teb chaws Amelikas hais tias txiv neej Hmoob Nyab Laj mas keej tag txhua yam, ua sawv ntsug, ua zaum pug, ua tav tiaj, ua nyuj, ua li cas los ua tom qab tom ntej tuaj los txawj ua tag nrho ntag. Nrog Hmoob Nyab Laj mas txawj li ua peb caug rau zaj tuaj ntag. Ua zaj twg los tau tag nrho ntag, txawj yaim txawj ntxais huv tib si ntag. Hais ua hais no tuaj, ua rau tus tij laug nyob rau sab Amelikas mas tsuas yog pom luag thiab xav tsis thoob li ntag. Yawg nug tag nug thiab hais tias ua li cov hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawd tsis paub ua cas li los? Tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias nrog Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas mas yog ib co uas qaug qeb kawg nkaus tog nkauj Hmoob Los Tsuas, tsis kam tham nrog Hmoob Los Tsuas es kam tham nrog Hmoob Amelikas los vim yog cov nrog Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawd tsis paub ua thiab tsis paub yaim tsis paub ntxais. Cov yawm laug uas 50 tawm xyoo no twb tsis paub mas tej me nyuam hluas tsis paub dab tsi hlo li, tau mus thuam zoo li no. Ces tus tij laug no thiaj li hais tias ua li ntawd koj yuav nyob tog Hmoob Amelikas los? Nws thiaj li tias cia kuv nyob tog Hmoob Amelikas saib Hmoob Amelikas puas muaj peev xwm lossis puas paub ua li nrog Hmoob Nyab Laj. Kuv yuav tsis tuaj lub teb chaws Los Tsuas ntxiv li lawm, thiab lwm tiam muaj tiag los kuv yuav tsis tuaj li lawm, tsis los mus ntsib tus nrog Hmoob lossis tus a cas pov uas nyob rau lub zog Pas Las Vij no lawm. Cia nws zov roob zov hav, cia nws zov lub zog no, zov lub teb chaws Los Tsuas, mus txog hnub tuag wb tsis sib ntsib lawm. Hais tau ib zaj tu siab kawg nkaus li. Mas tus tij laug no thiaj li rov qab los mus mloog noog lossis hais tias los mus noog rau tus a cas pov xeem Thoj lossis tus hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no hais tias lub zog Pas Las Vij hais tias yog vim li cas tiag es nws ho tsis yuav koj, thiab neb ob tug txoj kev sib hlub thaum pib twb pib tau zoo kawg tiam sis thaum ntsib ua cas ntsib tib hmo nkaus xwb, neb yuav mus neb nyias yuav tso nyias lawm. Yog li tus hluas nraug nyob sab teb chaws Los Tsuas tias poj Hmoob Nyab Laj mas txawv kawg nkaus li, tsis tau pom ib tug, tsis tau pom ib co uas txawv tshaj poj Hmoob Nyab Laj. Sim neej no yug tham hluas nkauj tsuas yog yug xuas hluas nkauj thiab mus hle hluas nkauj tej tiab tej tsho xwb, tiam sis tus no ua rau kuv ceeb kuv ntshai thiab txawv kawg nkaus poj Hmoob Nyab Laj. Nws hle tiab, nws hle tsho huv tib si li lwm haiv neeg, los mus ntxais yus, los mus nwj yus, los mus ua yus, los mus kov yus, tej me noob qes tej me cij tej mas tuag tag nrho tsis tawv dab tsi. Tus tij laug Pov lossis tus hluas nraug Hmoob Los Tsuas no hais tau ib zaj uas tu siab kawg nkaus. Kuv ces kuv tag li ntag, tsis muaj li ntag. Yog li tus tij laug Pov lossis tus hluas nraug Hmoob Los Tsuas no thiaj li los mus teb tus tij laug uas nyob rau sab teb chaws Amelikas tias zoo siab kawg nkaus uas kuv Vajtswv lossis Tswv Ntuj ntawm no coj wb tau los mus ntsib ib zaug, tiam sis kuv ua tsis pov nws khawv, tiam sis kuv tu siab hais tias kuv laug lawm. Zaj no yog ib zaj tu siab kawg nkaus rau peb cov txiv neej uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas teb lossis cov txiv neej nyob thoob plaws lub ntiaj teb no hais tias yog ua li cas. Tiam no peb dhia mus rau tiam uas 21 22 lawm, tsis nyob li tiam 20 dhau los. Peb tsis nyob li uas xyoo 1975 los, thiab tus lej uas peb nyob no twb tsis yog lej 2021, tiam sis yog lej 2035 txog 40 lawm ntag kwv tij neej tsa Hmoob. Yog ib zaj dab neeg lossis ib zaj uas tu siab kawg nkaus.